Mutumantu Ithinkiani arikitie kunyuithwa muuma na Arua na gutwika ngavana wa bana wa Meru. Kiatho kiria giukujiri ni magirija a Meru na Akenya. Mutuma akioneka kwaria no chamba bobu inge na gwikira Meru mawira ni kathomba rungu rwa wathani bwawe na nkuruki kureta ngwataniro iria irari ikura Meru buru rungu rwa Kawira Mwangaza kuma siasa gweta thenjeri a Meru aini athomi bainge ibakinyire kienine kia mwendanto kurio mono kenda gukujira mambura jaja za mwanya. Meru ni thiritwe ikiura mapune ya Kenya kainge kumania no tongeria botho kubwa kaende na nande kwena wirigiro bwaroje gucoka mukaro rungu rwa Twithinkia. Mumeru itokwenda mono kumenya maoni jaku kana mataro jaku kirenga bana omweru wa Meru Mutumantu Ithinkia kiri SMS line yetu 23578 23578 ni mataro jariko orinajo kirenga bana wetu omweru kana ngabana waku omweru wa county neji ya Meru. Amona ntatwira nkoreteretene. I, Honorable Isaac Mutumantu Ithinkia, do swear that Isaac Mutumantu Ithinkia kunywa muuma na kwa ngavana wa bana wa Meru na Arua. Ngavana Mutuma kwariria riti ngugi ba Meru na kubekira wira nebo gwitaniria ngugi na kunganwa bonthe. Akari makiri mao wako kenera mwana wao kwa ngavana Meru. Kawira matoja ataigwa tugakuonia uria Kawira atarirwe ni maseneta ende ataigwa. Narua turikuria ni mataro jariko urina jo kiringa bana waku omweru Mutumantu Ithinkia gukurukira namba yetu 23578 na kinya kiri mutando jwetu ujwa Facebook. Mbeta Morin Kinya mona niretwa mathithio ni Purity Richard. Ngabana wa Meru Mutumantu Ithinkia ni anyuitwe muuma na gutwika ngabana wa Meru wa bana na Arua mambura jau jaria jokari kienine kia mwendanto mutindo aja gukujiri ni magirija a Meru na Kenya na aria muuma juju nyuirwe tha inya na ndaika 20 rungu rwa Njanji na karani bakoti ya Meru. Mutuma anyuithitwe muuma nyuma yawe kwethirwa agikirwa ngathetine ya thirikari njuma nthiru Kawira Mwangaza akwingatwa ni koti iria yarikithirie Kawira nengirwe ni seneti na mutaratara. Phineas Imana na gutwambiriria. Loiva ndina kiuria no ngavana wa kaunti ya Meru kithiro ti kumenya reka wita kuria kuru no ntware awe wengwa kakwire. Honorable Isaac Mutumantu Ithinkia na tunyete maukune ya history ya ngavana wa bana wa kaunti ya Meru ayukitie kuma kire Faith Kawira Mwangaza urengirwe ni mbunge ya kaunti ya Meru engwa ni mbunge ya Senate na kinya koti ya likithio ntubu Maye kie kuyukia na ukiri yukure dhure niro Biblia kenda kunyomumana gutwika ngavana wa kaunti ya Meru mwinge yura yukiri menebu kadha keni nekia mwendanto na kuingia kinyangie tekone au kinya na yutumukete na nkuro na kona niyako iruako. Isaac Mutuma Ndakento Ithinkia netira na mbere na kunyumuma yokie kuringana na katiba ya nthiguru ya Kenya na kwira kinikiro mukaina no na murikane. I, Honorable Isaac Mutumantu Ithinkia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County, and I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office, and that I would do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, ill will. So help me God.
na nende ya ngabana omweru etana mbere na wekira kirore mumayu kolekithia nwe uma ngabana wa Meru. The governor designate will now sign the oath of office. Okonyo muma ngabana nende kamathaga ya utongeria. Metho yonthe yerekera mwandiki munene wa kaunti ya Meru Kiambia Theru akenenkanira mathaga ya utongeria. Katibu wa serikali ya gatuzi hili kuweza kumkabidhi bidhaa za uongozi gavana wetu mpya. Kiambia Theru nuatu mothaka na emwe kuma bendera mwanka kurikiria na longo ya Meru ethira kinenkaira laingoi. Hiyo ni bendera ya gatuzi, tawala Meru. Meru County flag. That is the Meru County standard. Tushangilie, amepewa bendera. Another Meru County flag ile kubwa. Amekabidhiwa bendera ya ofisi ya gatuzi la Meru. Bendera ya nchi yetu ya Kenya. Bendera ya nchi kama alivyokula kiapo. Tumshangilie. Nchi yetu ya Kenya. Hallelujah. Hiyo ni katiba. Seal ya serikali ya kaunti ya Meru. Tumshangilie. Asante. Hiyo nao ni nembo. Hii ni logo ya serikali ya kaunti ya Meru. Tumshangilie anapopokea nembo ya gatuzi. Na imwe ya ngwira mutumari niyo ni kuthiatira rietwa ri mutuma na utuma ni atu kudotwa mpatho turatwi Meru na utira nende ya Meru ne bakwatanira ya gintu kimwe. Na nyuma yekinende kwithira kinyitha kwa mumana otweka ngabana wa bana account ya Meru mutuma ntwebingi akethira ikara obichine ranende ni boardroom kende kwithira inyae ka michemanio na antu mwanya na kwariria bura Meru ikethira igita na mbere na mutuma nende nekirete akariba Meru atira nkuma enjani uchokera Meru na kinya Meru ne kwithira igita na mbere. Kiripotera Wero TV mbeto Phineas Imana. Nyuma ya kunywa muumajwa otungata ngabana mutuma mtwethinkiani aitire ntumiri yawe ya mbere haria ekire mawira ne kathomba amwe na gwikira bunene akagwatithania Meru kenda etana mbere. Mutuma na ugite akambiria na kuriukia imwe ya mirandi ira yakwire na ne aguna mu Meru akioneka gukenerwa bunene ne ya Meru baria bokari kiathone kiu. Tukwana arua ngavana mutuma ntoithinki nyuma kuthwanyite muma nethirwa kitawirane atwekethwa gitotongirie bwa uma na bakuthingatira mwingi. With humility, I offer myself to you as a servant leader to offer good leadership, integrity in management of public affairs, transparency and accountability. No more corruption, witch hunting and procedural transfers and intimidation at workplace. Amuna bubu kirirwa riro wawe onekana muno agitigera mandu jegi okaria kiwa askari ba county barabara wa kuja mutino jokangangi kuriogoti bachokunara bari meankene nikenda kurona wagagia na kinya kiwa bachokirungari Tugua rangers bachoke kabo benda mutindwa benda na ngare mutindwa babwetie sesi mutindwa bayo kebundoki bagaria ngombe siete ronde. Untubo jairi buraugite buthike oreo ni gutigira ati makamba jera ikitu jege mbundi wandikande na county Meru jere jagita itwo nikenda mbundi ji itana mbera ngugi yao. I directed the county legal team to pursue the case and seek an expeditious out-of-court settlement with immediate effect to restore the
credibility of the operations of the County Public Service Board. Hakikisha lawyers beto royorokere bakorita Meru County Public Service Board continue with immediate. Amna bubu Governor Mutuma noneke na gichokera mirandi iria yambitio ni kireitu. FIS graduates will receive startup kits equipped with the tools they need to begin their own businesses, immediately creating over 1,000 jobs every year. We must give hope to our people. We shall operationalize the Cancer Act that was passed by the previous regime. Furthermore, in collaboration with Athletics Kenya, we will also revive the Mount Kenya Mountain Running Championship. Raise funds for cancer treatment. Na nane mbango jo mweru tero kitene jitaju ndaje komekanya vukisha mbango jo tetheria kuruba Meru kuona mbesha. I'll be launching Rukisha. Bwana Yesu asifiwe. Okubonda wa tukethera twena kagina kae kuruka wetu Rukisha. Rukisha iko pamoja tu. Kwa habari tawa baikiare tu. That's it. I will be launching Rukisha program, which is a socio-economic development program at the grassroots. Akiwa manya bubu kemandu joremi akeja mbango jo kilimo pesa kutetheria arimi. And my government is committed to implementing policies that will promote agriculture. To foster agribusiness, we will soon launch the Kilimo Pesa Mfukoni program aimed at promoting smart agriculture. And for dairy farmers, we will provide improved herd breeds and subsidized quality artificial insemination services to increase milk production. Na babata buru ni kwa kagita kazi kwa tongeria na ndiko ina thiri na Meru baraba mite Meru pedebesho ka ni kendo kulia Meru. Today that the political understanding has come to an instant end. Ato ibarare beko za makwa makai. Tobere beye. Beta ina ubare bere yo imotie. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri wa Kangangi. Umwenyu mayonge asiasa ba kaunti ya Meru ibonekere gwikira ngabana Mutuma Ntwithinkia bonene na kumwira nande baburabure kagoti kathina iria Meru ikurukirite na agwatithanie Meru ethirwe na maendeleo atongeria bonthe baria bakinyire antune au ibokari na bwagutara Mutuma kenda Meru etabwega kare mutugi na rugonoru. Kiathone kia Mutuma Ntwithinkia kuyukia wathani na kunywa mumatanga bana wa Meru. Asiasa kathumba ne bawikinyetie ku bamwe bao barabathuri na kura na kinya bangi baraba karurukirite ne biao inde kiathone kinga bana wa kabere Peter Gatirao Munya atethira ikugita kana kwikanwa mthuri na rutha rwawe inde amwe nabo siasa kumakire atongeria bane shijokeria kanya mbere ne kumakire MCs bambunge ya Meru bara mirongwana na mugwanja batongetwe ne speaker Ayubu Bundi bakiuga bonande bakuma mwitone na nande no kabejete kuritaniria ngugena ngabana Mutuma kenda bakethera bakiguna Meru na mirandi ya weti na mbere Beteke kami temo moja kama vitone. Sindio? Sinuaka kwa mzitu. Tuwe Meru ruare kuora. Kana natia? Meru weta atia? Kuora. Baate totaroja nondo kwa bene nyinge. Leo tongere bote bui na kwenda kote na ngwata na roe. Meru. Nyonge etra no adore MCA. No tunarara kia uma. Ruare don tuko support MCA oku. MCA ba bote 7. Tafadhali. Akoro ba Meru. Tore jalina tikwaleka.
The Council of Governors is in court supporting the former governor of Meru, Kawira Mwangaza. I want to announce today to the Council of Governors that the County of Meru has a new governor in the name of Reverend Isaac Mutuma Twedinja. Kwa hivyo pale mmejiweka kama interested party mkisupport Kawira Mwangaza, mjiondoe, huyo ndiye gavana yenu na ndiye mtasupport sasa. Kurukia tongeria bane baenyeretie ngwatanirwa ya kaunti ya Meru. Atongeria na karibethira bane na mugambo jumwe. Kenda bethira bane na kathari na bethira bageta kere thirikari nene. Kwithira bage kubiria kaunti ye kwegitara ritigere twita githurano ne kinene kia mwaka wa 2020 Gwanja. I promise to keep this unit burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more: servant leadership, commitment to unity, and dedication to working hand in hand with all of you to build a brighter future for Meru. Barabara tunahitaji Meru. Senator, unaelewa kwamba sisi hapa maendeleo ya Meru ndio kitu ya maana. Mazungumzo yetu kwenda mbele for the next 2 years, tukiongozwa na governor pamoja, tukitembea na His Excellency the President Dr. Samoei William Ruto na kijana wetu hapa Tharaka Nithi Professor Abraham Kithure Kindiki. Sisi tuko nyuma sana kama wa Meru. Hatuoni gavana wetu akiwa na magavana wengine wakingangania vitu kule kwa taifa. Hatuwaoni. Bwana Mheshimiwa Twedinja, kimbia. Hakuna wakati uko naye, kimbia kabisa. Sisi Mheshimiwa, umesema tutoke Nairobi, tukuje tufanye kazi Meru na tuonekane na tuendelee na kazi. We will come back to Meru because Meru is where we belong, and Meru is our business, and now Meru is more peaceful, and I believe going forward Meru itakuwa better kuliko vile imekuwa. Sasa gavana Twedinja tunampatia hilo jukumu kuleta viongozi wote pamoja. Atafanya namna hiyo? Mnataka afanye namna hiyo? Mnataka tushikilie hapa akiwa mbele? Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Meru hapa tuko tayari kuungana na wewe kuhakikisha ya kwamba Meru hii imeweza kusimama na wananchi wameweza kusaidika kimaendeleo. Kiringa bana wakabero wa Meru Kawira Mwangaza atongeria bane bori na bubo komwira. Hiyo ni vunjo ya kuwa magavana na deputy governor katika kaunti 47 mpaka waheshimu pesa ya mwananchi. Wakati alisema impeachment ile ilianguka, ilikataa kupita, alisema huyu mtu has sting, he will still sting you. Manake atakuuma hata ukimwachilia. Lakini mara hii tumemuuma tayari, mambo yake imeisha. So ningeomba my sister Kawira Mwangaza awachane na maneno ya koti, aende nyumbani apumzike. Alikuwako, alipatiwa nafasi, sasa apumzike, awachilie Mutuma Twedinja aoneshe kazi vile inafanywa. Kuna yule mtu alizaliwa Jumatatu, akabatizwa Jumanne, akaoana Jumatano, ndio akagonjeka Alhamisi, akakufa Ijumaa, akazikwa Jumamosi. Eta wote sasa sio Maragara amekuwa Simon Makonde, inakuwa na Simon Makonde wa Meru. Na ndio tutarudia, tutakwenda drama, tutakwenda Simon Makonde, tunataka maendeleo Meru. Mimi sasa nienda kusoma, now I'm the chief happiness officer. Mama asiwe na wasiwasi, nitamuonyesha bila atafurahi akiwa nyumbani.
Muthiene ni barombete mutumantu evingia kwe wakanya gakubanga thirikari aweti tonyeri ni mutongeria kinyoriku mono kerekanya kuthura munini wawe na kinya mawaziri bawe ogwa wena responsibility wena akiri ya kumenya inde pitore komba wekera ofisi yeku bogaitano ngoge ugekera muntu curutici bokarora gwakarira kati ya Ruto na Gachagua turenda ndevingewe kanya athure masisi bawe memdi bawe masio bawe animiseta bawe baraka ndona bongui kuma kenine kya mwenda nto geshigo mbunge kya North inge report rato cia weru rea kwa rieto ni mutuge kare Narua twetherete tugikuria oe gavana oku mutumantu ithinkia mataro jaria urindenda kwi ethirwa akithingatira kiri wathani bubu buria ethirwa akijukia na kwewo kuga mutuma should not be stingy with county money. He should give MCAs money to work for the community na aritanirie ngugi na bange agachiethia wenka anayekudharau atakusalimia kwa heshima. Mutuma tunakuamini. Fanyia watu wote wa Meru kazi. Joshua Mburugu kava Jesse Kumantere Chakioru etanambere na kuaraniria na bautuko kurokera mutandao jwetu jwa Facebook na kinyakiri namba yetu ya SMS. As Meru people we believe and trust that new governor Isaac Mutuma as all it takes to bring back lost glory of Ameru community. All the best Mutuma. Nilaki Ntuli nikiwa aenterecha Ntuamuo Akachu Ward ingwete kia utongere wa Mutuma bokethwa bwesawa ni murimi eken akabesen kutoka nterecha maukone nkethwa nkethoma moni jaku oria tugwita nambere. Kambuni yetu ya Rhino Mabati egwethete maguriko gwithie kugwithia kiri mabati jonthe. Kenero ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile za Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile gauge 28 made. Ara maguricha gwete kuma magana jana na mirongo ire monka magana mugwanja 45 wa kilomita, gauge 30 made kuma 680 na ndeni 625 for meter na gauge 30 glossy kuma 575 na ndeni 499 ake. Okenda mbeshe cia kuciurire guru ja toye murangi turiongire na arua ukenere offers cietu nawe mumeru akiuga murojo na inchoni ukuruva mwato aja Rhino Mabati twethirwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nande na tutakuringa nthi turiongire industry yetu ya Rhino Mabati erere kithoka njire na Ameru gwita Ruire kana turingire thimu namba 0729 628199 kana 0740 229609 weka order yaku. Ameru dewerere mbere ng'ombe gekaragwa. Rhino Mabati, mabati zetu tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Catholic Diocese ya Meru gukurukira mukathe Bishop Sareses Mugambi na wiru na winyia na kugwata ogeni ya Kristo na antu bonthe nkunurano ya muskabu mweru Monsignor Jackson Murugara uria ni mumissionari wa Consolata. Mambure ni Jumatano tariki 19 muri jojo thato kienige kinoru na njire gongwana na misa indure kwambirire thenya cherukiri igongwana rigatongero ni mukathe His Excellency Bart Van Megan uria ni apostolic nuncio wa Kenya na Southern Sudan. Buinde ne bugwati ogeni. Nasikia wanyita tukugwate ogeni Imperial College of Medical and Health Sciences ngogea undagitare yamba area wamba kumenya kireo kwenda kuthomera kenda gitani na kiroto giaku. Our main objective is to offer transformative and relevant medical and health sciences courses. Bowi boma shukuru enjaga ya ndagitari egitaga ora college chionde cio ndagitari batiko gita kuthuranira ritwa kenda bomba kwa ajie motungata ja mega na ere enjaga buru egatara ritwa gutungata ajie boega ntegorone onthe. We are producing quality graduates to serve Kenya and Africa
As a student in Imperial College, I enjoy several benefits, such as using the advanced school library, which has several course books that are required in the field of medicine. Kiu kiongwa ni kio kethiraja Imperial College of Medical and Health Sciences. Tukwa guarantee ugakenera gukara gwa kweja. Kwiritaniria kweja na motungata jamaririte ikio kethiraja. Utekuringa ndari. Twenda gazera mega kiria ritobetu kenda batethinika kwa mandagitari bena mwanya na bakuorotwa. Imperial College of Medical and Health Sciences is the best medical college in town. Join us and enjoy the best. Ojokane bo mweri jo ethato ni bwetete na mbere. Itoko gwato geni. Nonto wa manto nkoroki aranire na tuko kurokira 0719 223 223 kana waandike email kire admissions@icmhs.co.ke kana wete kire www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Haro. Ai boje dana bote karakara. Ande imbi baba kare mo kai imbi ko barukira nante kuivangete. Yankira mo tujaka bakara u chap chap. Aya kwani yako naye mama? Tiko akiora ya bioria. Ai, bote jojo agita nyanduki. Wega Boraha Premium Kavagara ndarika ithano akinkimanite na no nyiri. Boy na haraka. Otemba koja kwa buma otike boromete. Jojo kaya yana ruiro atia. Mago tsadia kuarete mutuzo kavagarawa. Ukanyi ya ngarama yorugi okori rumenoga no kanyi ya madha. Manto Jonde ni sawa na Raha Premium Kavagara. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Kwa Rally, everyone's an underdog because this is not a game. This is the ultimate test of human and machine. The World Rally Championship. There's nothing like it. Jione from 20th to 23rd March live on DSTV channel 227 or GoTV channel 63. You can also watch on the go with DSTV Stream. Je, ungependa kuwa mkulima dhabiti? Anza kwa kupanda na Elgon Dhabiti Fertilizer Planting iliyotengenezwa kuimarisha mahitaji ya mizizi ya miche yako michanga ili kuipa msingi dhabiti. Isitoshe, tumia Elgon Dhabiti Fertilizer Top Dressing ili kuipa mimea yako nguvu ya ukuaji wa kipekee na uzalishaji bora. Dhabiti Fertilizer ina virutubisho vyote muhimu. Jiunge na wakulima dhabiti ufurahie mavuno tele. Jipatie Dhabiti Fertilizer kutoka kwa vituo vya NCPP kote nchini Kenya. Elgon Kenya Limited, transforming farms and lives through technology. Ngoko gwatoge ni kirinte to chietu cheruthe mwena rwa twithirite tugikwira maoni jaku ijariko agukonie mataro akiri ngabana waku o mweru mataro jaku kiri ngabana o mweru wa Meru mutumantu ithinkia ni jariko kiri namba yetu ya SMS 23578 23578 na kinyakile mutandao jwetu ojwa Facebook. Kiugo kia mwathani kiugaga atiri muturirene jojo inyie otwe wije jangai na rwangabana wa Meru mutumantu ithinkia uria urakurukirite inyamara rungurwa aritinguge bathirikare ya kawira bareo kiambia thiru nande na arwa kiambi nonekere akewa mawatho kathomba ni munene ojowe mutuma jario kweberwa kwa magamba jambondi ya waandikani Meru amona jange jaria za kuinyeri aritinguge ba Meru ndene ya kaunti je. Iji ni baruga ya mweri juetano mwaka muthiru na yere baruga ya kumakire county secretary kiambia thiru akierekeria gavana mutumantu ithingia uria kagita kauware munini wa gavana kurombaga rutha rionthe ndire kwenda kumara ome ya Meru. Itoriarire deputy gavana na raiti muchemanio yu na atira umba kweya kutu ukare ati utoete apology kanon tukinya buriku.
nayo ijingiri Disemba ya mwaka muthiru gavana Mutuma Ntwaithingi akiorotwa gutira michemani ya kanjo ya minister untu bura bwatigirite kinya akiiterwa mukana kurungamirwa muchara jwawe bange bageta TV-ine angatumemene utalipo mahali unaenda. Indi ntuko ya narua metha negarukene mweja na mwerekera atwika mwamukira kira kirikithitie manto jarojo ni murungu akiumba kumenya. Also direct, and I hope the people to implement these directives are here. The county secretary, Dr. Atheru, ensure that these directives are promptly implemented. Ntuko ya narua daktari kiambia Atheru nethiritwo ari na ngugi nene ya mbere iri kunenkaniria kiri gavana umweru Mathaga Jotongeria. Katibu wa serikali ya gatuzi hili kuweza kumkabidhi bidhaa za uongozi. Hiyo nao ni nembo. Hii ni logo ya serikali ya kaunti ya Meru. Tumshangilie anapopokea nembo. Na ngugi ya ijire iri kwamukira mierekerere ya gavana ejene. I direct. Listen. I direct. Kwa mbere buri guchokwa kwa maabisa na ngari chia NPR Rwanda. Tumesema tukuwa askari beto bachoke bagaria ng'ombe. Na bobonge nko directive amberio shangilia kanku abanenkero ngari ira bagarasia nasio ng'ombe. Sawa. Bete bate the askari beto the national government efforts. NPR iba kwenda support ya county government. Bete to aba support kire northern grazing zone. Kuma egembe north Mwankabori. Ito kwenda meanka yeto secure. Na bwajaire buri thirikari ya Meru kweberie gamba riri koti nara barakirithanaga na mbondi ya wandikani onto butigirite mbondi eu ithangananitwe ni koti. I direct that the county legal team to pursue the case and seek an expeditious out of court settlement with immediate effect to restore the credibility of the operations of the County Public Service Board. Ibo komenya County Public Service Board kerenga ofisine. Ibo komenya ibarandi vataisete ngoesia na beto na website ya County Public Board ya pull down. Bwana Atheru alikuwa hakikisha Bwana Atheru hakikisha lawyers beto royorokere bakorita Meru County Public Service Bond kotini with immediate effect. Bogwetera nandi ni kuona ura baire baba bagaitaniria ngugi mbere ya gavana Mutuma kuthura mtungi kanyene gaka county secretary ekithingaterwa ndogo yao au kabere. Ni kukurekebisha kidogo kwa upendo kulingana na sheria za ufanyikazi, lakini hakuna dhuluma nimerundia. Nchinyari Kenywa Ntetone Cheweru. Gavana mweru wa Meru Isaac Mutuma Ntwaithingi augite agatigira kuthiria rumena mpatho na kinya kwathura na kiungugi kuria kwithiritwe gwikujirwa ni thirikari nthiru akiaria ikarone binene biobisi cha Meru. Mutuma augite ariti ngugi ba Meru ni bakurukirite kinyamara amwe nawe na kinya Nandi ibaeka wira gitio kiawe na bambiririe uriti ngugi bubweru ibachokete bakinyobisine uchangabana na kwitharima. I don't take this opportunity for granted. I know it's a divine assignment that God has granted me. And with your support, I believe that we are going to accomplish
this assignment for the glory of his name and for the joy and satisfaction of the people of Meru. I want to appreciate you for your resilience, for your commitment, for the hard work, and the great love you have for the people of Meru. Kwa sababu kama si kujitolea, wafanyikazi wa Meru wangekuwa wameresign na wakaenda kitambo. Na kuna wengi wametoka hapa wakaenda kwingine. Kwa sababu ya hali ngumu ya kikazi. Sitaki kuleta lawama wala kulaumu mama wala baba wala mtu yeyote. Tunasema yaliyopita si ndwele. Jukumu letu si siasa. Siasa tuwaachie wanasiasa. Letu ni kufanya kazi professionally. Kama wewe ni agriculturalist, kama wewe ni economist, kama wewe ni mwalimu wa ECD, kama wewe ni department yoyote ile, tuhudumie watu wetu wa Meru. Wale ambao kwa njia moja ama nyingine wametumika na serikali ama na power ya kiserikali kufanyia wengine madharau. Sheria itachukua mkondo wake kiasi, lakini hatutakudhulumu. Kabisa. Sheria itafanya kazi yake, lakini hakuna dhuluma. Hata wale ambao kwa njia moja ama nyingine walifanya kazi kwa ukaribu sana na mama, wewe ni mfanyikazi wa serikali, haukuwa mfanyikazi wa mama. Kabisa. You are civil servant. You are serving the public and the people of Meru. Sini sawa sawa? Kwa hivyo ni kukurekebisha kidogo kwa upendo kulingana na sheria za ufanyikazi, lakini hakuna dhuluma, nimerundia. Na kwa hayo machache nasema Mungu atubariki, alete mwanzo mpya, tusonge mbele kwa umoja, tushirikiane, turudishe hadhi na heshima ya Wameru. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Koti nene ya Meru niregete kurungika kunyuithwa muuma kwa ngavana Mutumantu Ithinkia musiasa na muthingati wa Kawira Mwangaza o munene newe Mike Makarina newe ugwikite gambarire akiuga mutaratara tutathingatwa ende koti ya muikia ntuku ingi nikenda kuewa mwerekera bubo ibotwikite ndingo nene manto jakioneka kwethirwa nande zakitendera kuma Juma Nthiru. Nande gatwigwe ugambi bwa Ameru baria bagukari mamburene jajaja kunyuithwa muuma kwa Mutumantu Ithinkia jangavana wa bana wa kaunti ya Meru. Karibombuki tena mururumo munene gukinya kinene kya mwenda Antonio Thimenti kujira na metho jao kuno Mutumantu Ithinkia akinywa muuma jo gutwika ngavana wa Meru na atututiro riru kubakanya kweja na maoni jao. Mete na raro tero kinjai kwari kuirwa kunene mno twina ko ndene Meru nontu chiacha checharakasi kutira ndene Meru twina kuirwa kunene nyaru ari okalionga Meru kweka luo different, totally different. Keru wororongero thera rwekwo naru ankuga ibwega twina kugoirwa sana nontu bagutarwa Reverend Isaac Mutumantu Ithinkia ari ngavana wetu akaunti ya Meru nontu mutuma ruterene rungi arari patron okwa kiruterene ro ikundi ndandi na 100% utethio bokuma ki mutuma ikundi ne byakwa na aria tukomba kwetha tugitetheka
na arekoro barari na thina cia ikundi cia mbeca cia mburi cia ng'ombe manto jau jonthe mutuma akomba kutho agetuingiria no bara buru atucokeri mwathani murungu katho nontu manto yaya bwethe karuari kwenda kwa mwathani murungu twamwira ibo boya nontu babu kwanza atwetheria autoritera ibo mero atonirari na ibo lakini kuma ingwetikia tutena ibo renge twene murungu mutuma twethinge ndombe ngayira tari murungu na ingwetikia au kotiere nyathre myakele bibyo ndabire ingiye na mainyo murungu nete tucokeria kurari no tongeria uti muntu atarira monkatha yuti muntu atiwiritwe na babonde babona na ndene Meru County yonthe kwithire wiritwe sana na tukua bawatanirite MPs bonthe na MCS bonthe na tukua bonthe babeku bawatanire uno tumutuma neta wa muntu wa gutuma akwatithania bonthe murungu abatharime saindi na itukuibo ya sana no tubangu ira antu baba dite aichomia buru kwatithania antu bonthe ndene ya Meru County na itukuwa iboya no ntubwakira itumuronge bamunya na itukuwa lentore na kathuri muronge na bonthe twina mutuma itweta mbere sana maendeleo ya narako yetu ndene ya githi na karie nara iturari twe kunyimwa sana wirigiro bari na bubu nene kiringa bana mutuma ntwithinkia au gweta mutegiri wa Weru TV maoni jaku ni jaikuri najo Dennis Mugendi, Weru TV, kieni kia mwendanto Nodhimenti, County ya Meru. Kumaruka kwa wenja na mutaratara gukinya na kwinirwa gukwinge kienine kia mwendanto ngabana wa bana wa Meru mutuma ntwithinkia nonekere kwaraniria bwega na Meru akithoma kinya ntumiriewe na mutaratara na rimwe kinya kugira nthiomi cia gukenia nabo MCs bakioneka kinya kwina rwimbo amwe na bange kwina kuonania gukena na gwikira mutuma bonene na gutariria uria batwire mwitone jo maumau na nande ni gikeno Meru ekuma ukombone kiatho gete kinyire gwatinda ere ntukwete na mpio kanario wari nene ntukwe kioneka kokathiria muthigo jo mwero jo tongeria kaunti ya Meru kienine kia mwenda ntuge ukujeri kirindi kiria gikwezete gukujira mwana wa Meru akebaita ukombone botongeria butina matunda emwe kwemwe ngari muthemba jwa Toyota Prado Land Cruiser yoneka ezanete na barabara eke wakinyakanya ne ngari inge mugeni wa gitio atigatererwe mutuma ntwithinkia gukinyorio kirinde kiaugerera na nkero nkorone ciao nawe akioneka gukethania na uthio bwawe bojori werigiro bogwikia Meru etagaria riagirite rwimbo rwa kinyangwa ebendangie mianka sanja besi na nande mutuma etwa kunywa muma nakyo kirinde kia mwamukira bonene So help me God. Nande atwika ngabana wa bana wa Meru na kinya ekira kirore guchietia kwawe ngabana mutumane amukire mathaga ja thirikari ya kaunti ya Meru gutongeretwe ni county secretary Kiambia Theru bendera ya gatuzi tawala ile kubwa amekabidhiwa bendera ya ofisi ya gatuzi la Meru, bendera ya nchi yetu ya Kenya, bendera ya nchi kama alivyokula kiapo. Hiyo nao ni nembo, ni logo ya serikali ya kaunti ya Meru. MCA Kinyabo ni bonanite kugwirwa gukwingi kwa egitare ya mbere kinya first lady wa Meru ni ateirwe na kinya gucokerwa nkatho igukaria mutuma bobwega mama my sister, sisi tunataka kuambia asante. Umechunga mzee hiyo wakati wote, na najua mimi muda mrefu mimi na gavana tumekuwa Nairobi. Mpaka nauliza gavana na mama anasema nini, anauliza speaker na wewe mama anasema nini.
Kwa hivyo asante na Mungu akubariki. Na kirero aria rwa ngavana Mutuma kumwe gwitiga ntheko bete ina abwira ya goro eyoi magegania jange ijonekanire ndene obisi nene ya county gavana Mutuma agukinya. Na nyuma ya rwaria rungi akinyobisi newe and bring the power of God down. And my father ego kari ntuko igatonya maukune ja kuririkanwa na ndene gwetera Meru gucokia rietwa na nkuma yayo. Maureen Kinya, Wero TV. Nankageria kureta the power of God. Kana ndega tuigwe ugambi bwa Karigembe North na Central bariani atori banga bana Mutuma ntwithinkia kariba bakinya batindire kuona maka ikajarea za gwitite na mbere kienine kya mwenda nto mutindwa. Ni kiatho okinene kira gikwari ntugu oye munthi kia ngavana Mutuma ntwithinkia kunyua amuma gutwika ngavana wa bana wa kaunti ya Meru. Kiatho kia mukirito ene a Meru muno bakuma Anterino Ochieng na nkiro inene. Oni ando irito ruare no ntobwa progressera Meru County iyukitie ke kinya kira Meru County yambilia ruare. Meru is born again no more gana yo maisha no more life ruare mbere kanjo kiganya ka congratulate our incoming governor uraomba kunyuithia maruare ngochokeria mheshimiwa Isaac Ntwithingia ngatho boya sana kere ngavana wetu umwe rura uregeria gutonya ntuko ya narua kawe Mutuma Ntwithingia na Meru eutethuka Meru yonthe nere ni wate Mutuma mbaru ne wate Mutuma njara akariba baba kithoja akinya mamwe mamara ngavana Mutuma augire akathina mbere kuthingatiria abulempwe thirite twina thina nyingi sana kumarira tuchunirwe ukaria bura bwareti ngavana munya na ba support na baombere wa support ikira iturira arikuo ng'ombe chitite saindi ya ngiri 10 kuma county yetu na andu baingi muno batauturobo kinya nara kwarima guta kwina muguti kumba kurimwa no ntubwa thinira ithirite ikuo ya wamba bwa ng'ombe kwa utu ina nkatho inene ya rithi na tuina wirigiro bunene na iturethera tuina wirigiro ati Mutuma yukie tiki mantu ya choka kawaida na kuethera kwina ukaria kwa itu kuromba mantu yeta na mbere bubwaya ngavana akwaria very sober speech na speech you touch everywhere ya you touch kila mahali environment maendeleo na youth na one kwe ntware athina muno insecurities pande ya north reinforcement ni ritiro na kana ba askari ba kalasia bonde agwa the major defect antubara ba sokwe na landu busa bana nkero era ba suni kumea ngavana Mutuma na kumea thina ciembe antubegembe north ibo barabethwa bainyelikite saiti ni mantu ya roi antubegembe central ibethwa bainyelikite onto temwera kinya yumo yoithirito yoitilukira rutere rurwa igembe north kana igembe central kwa hivyo ndindi na imani nene muno Mutuma oyetiki ngwitiki ayetiki akaomba ku realize dream wira etherainio yotethia antubembe kuona rwiru rweya acquire narratives au mamba erekeria ni kenda antoba public service bakuinga tungwene baba mokuru aretite arangite kenda bumari ngwene akwa bachoke bete bawatanire ni kenda yambara ritwa antoba choka ngwene antobara mbanje dimbesi janika ni kenda na beto baandikwa. Congratulations Mutuma, congratulations Meru, congratulations MCAs and all the Arombe Murungu bonde baba yeto bakiromba nikenda tukwe na rugwa imbokinya. Onankoroki yogo ibakuga ngavana ojo na bateri kwithiro kithina mbere na kurutaniria nguye na anto obonde ndi nikenda kaunti ya Meru ithina mbere bora kwagirite. Thirikari njaru Mutuma wa Ntwithingia kinyabo waria akone ni timu mtu mubanguzi akone ni muntu mwea Meru kiwarie twariri utu Mutuma no kuwatanithia antu bonthe Mutuma inashinda no kawatanithia embe tiania na imenta
na ntwara uti mwanaici wa teso inyo monde na Meru County ngwitike ngo gawire mandibuti na Merengeti ni rathirire au na mtorote mandibuti ga Merengeti na ari MP on mwakira au lakini tuona maendeleo mayo tethe mwanaici wende ngwitikia mutuma ntwethingia ukuma na yete akimenya na araumite thina ira cithoireo akaomba ku structure na ombe ku work na MCAs bete baende barite roi araruinji rukinye misiyo at least thai tukiwa twina ngavana umba kuretera antu roi musie rotap Pombere kama bungi nabo ande mbere leaders bonde ba Meru etumakira kirarikyo ikithire na etumakiu kiathira ingwitikia Meru riu ikethwa ina ample time ekuiritira ngui na ngiromba ate na mwezimiwa agia guthora mwezimiwa mpathu ura ngavana ura alikuwa ina mpathu nantu ngona ipoya no aunganise Meru na methe kintu kimwe nontu thirikari te sehemu imwe thirikari yetu ni Meru na Meru yonde bwite kuthwe mikono ne ntwethingia na atukuthigiria nyama sauri athigiria antu bonthe Kumegebe North Peter Class Chabari Hakari kuma ntora ya Kamuketha mbari Antumburi na Bore yonthe na aria uria urari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza umite ibaitete ugambi bwao iguru ria Kawira kwengwa gitini kiu kumane no tongeria buthu kuga Kimutegi na aranirite na Karibaba na Rugonoru Kirendio yako ya kuigwa guge bwa karintora mwanya Bore kurora ringavana wa Meru Kawira Mwangaza umite akari barutete moni mawaraba kugabo batire na bunge bwa kurutha tayari betekirite mutumanto ithinkia no ngavana wa Meru mbere maingu we congratulate our new governor honorable mutumanto ithinkia we ko congratulate no ntobwa ko win gite kya governor dene ya Meru County mbere ba Meru County ni rethiritwe ina challenges nyingi no ntukuma riria governor wetu former governor Kawira Mwangaza atonyere gitine kiu tuti maendeleo tuomba kuona kiria youth moso mbigeru ariria mantu ja governors cup iria tukwirigira akamitithia na mbere bwega na youth betu akona opportunities open gukethora kuri na there as from now it has been korwa and there kuthirite kwiro jawa tubakareta manja maingi antu bagateta ngi expecta na aria turona gutathithwa kana na aria turouga thai awangava na wetu the former governor Kawira Mwangaza atathithia ja kureta nduji ku improve agriculture na mantu ja health tugirigira jaga improve aru ambugi yangu iritwe nontu bwa kwithirwa musukumano yo twithiritwe na Meru yugukinya muthia amwe na bobo bariuga batieterete wire nene kumakire mutuma kethirwa getikiria gutumika gisiasa na atongoria na siasa ba Meru barabarendaga Kawira magitini twithingia nte expected match ya ura Meru bagwa iba expected nontu miaka wiretigere na considering ndwere mamethirite nayo for 2 years utikyo ngona kinene jite kuthithi akikira nkaromba igintu kimwe mayebu ngavana ntwithingia mamorote norote kairi utongerie Meru utigusukumwa nini wan no kare wije antu baba bakuthiurukite nontu imbonera bagwiritwe na arua no bathiurukite the former biria ki tukumakira na inya ni kwithwa kuri na antu bara bonde barari bagutetheria mutuma kenda ajuke giti gutikeja kwithirwa iba kwenda kucokerwa guoko kana kumathirwa kana ku mantu jao na ndi jambiria gutegerwa na njira ingi ukeja kwithwa Meru kwambiria kuriwa urete batere kwithwa ikirijawa tuomba kwithirwa na aru Kawira rojo no tugwimbici lakini ndina hope akagwatithania Meru na atikirwo mukone atijite gwikirwo mukone nkurukia Karibaba bakiaria batu tukarija antu ba Bore of course na ndito tina gitini kikinene tutina gitikira kinene na ndito mba kuga utekyo twina kyo currently kato tuomba gutegero kinya tutukethwa twina at least no itebia mawaziri kinya biere biumete kuma Bore kethira gukethwa kwina regional balance itwewe gitikia at least 2
bia cici. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Mbũrĩ ngĩripotera Werũ TV nĩũkambĩtaga Ki Mutegi. Njaa ya ure wari mukaririgite Wanjuri Ncheke mutotigi Paul Ntwithinkia na ntura ya Makiri Gembe South ikuthari mwana gakenke na rieto mutuma Ntwithinkia bataijika kenke gaka gatwika mto munene muno na bwagambi bakiuga gotewe wije mantu jaruju jangai. Mutuma Ntwithinkia urani Reverend wa kanisa ya Methodist na nandi na nenkeri bendera ya kuanga bana wa Miru akari na ntubanja bakionania gikeno kiao na nande katwige ugambi bwa akari baba. Rodhuraneri ni Marion Karugi. Kenda kumenya Isaac Mutuma Ntwithingia nuu niliongita kiri familia yawe kuma Ntubocho Maua na raciarirwe na kuatanira na family baraba utariria rwendo rwawe urakurite. Teresia Kalayu ni ngina muciari ura utariria kinya mithangiko Mutuma arakulukirite ari munini wa gavana na ikeno ari nakio kaitaka Mutuma twikite gavana wa bana wa Miru. Mwana wakwa ni etagwa Isaac Mutuma, mwana ntaibwe na kathina, mwana omurikiru, mwana uthomi bwega, athoma kuma primary Ntobocio, aitia mawa, ambiriria kuthoma secondary, athiria ithomo biawe, kuma au oyo eta kwa thirikari, andikwa purisoni, athiria aria na purisoni, ethira ari munene kuo, ndaibatwa na ari munene ku Piritoni, aritangwe cia kumenyera antu bau bange bantera, aritangwe cia kumenyera barabari ku nterene, aeta kuria bia kuria nonto akwandikwa ari munene, eta ogatwira bia kuria aba muno, abeta kinya Piritoni, na ubari nterene, aba ukumia kanisa ne abaritana muno, abathomera ithomo mwana akathiria mwanka antu bau bamenya buru mwantu no mwe aba mwenda muno. Ari weta ka county nirio kawira ambiririe kumana na mantu amutuma amwira enda webele eta ukamathire family kana yo ya kumathire mwana oro kwa uria ni no ntundarumanirwa na family ambiriria kunisia kilo erwa uwa bio tumonisia kilo atili buru ari akire akuwa ya kuwa ni birabio tumanisia kilo ama tukua cibitari etose ari kweya nirio mwathani ya mwere nzakati o mwariria na mwala ingoti o mwariria kou ari obicine bobwe aendwa bunge butebui akauria ni no ntonda endwa botebui abantu bakawira bamuria kokwenda kuri obicine bobwe awo koko obicine bonene kokaurira mubira kuo Mutuma akirawe aricia kwebela nende kirenga mantu ne akawira nonto yonthe omuthiria bothuku Mutuma ebela aria rutere na uwa ateritaniria ngui na muntu yo nonto wakwithira na umutesa bonene muno ugateritaniria ngui no acoka nende no riu nende mwathani aramumbanire. Kuthangikwa kwa Mutuma kirotongeria boro urari munene wawe Kawira Mwangaza ni kuringithitie aciari bawe barati bamumenyera ithe Paul Ntwithingia ura wari mukarite Wanjuri ari kunoka bakiwa mbere ya Ntwithingia kwa ni baete Mutuma mataro ya ukaranya na antu na kumania na bu bena wirigiro acokaniria Miru atina mpatho arainyele na inya muno ntu atare kiuruko atora kuthangika kuma aikwethwa munini ongavana bamile dawira jwa te bamile ni Miru zima itawira jwa nonto te totone tendo ya kiukaire ninende tukuigwa nkoro ikiruoka wiru na tukera Murungu ibwe aborethia puk ege baranda tuela mata ndithe Mutuma aongoze Miru bwa na uari
Mero yetherete abwea ne watanirite ire kintu kimwe ya nchungulu entiri ite na mpathu kuma thuci mwanga ntonyiri na batu twabere mutuma twamwira ntwethingia rio moyo amwe twakarande nana muntu ana mwana wake abatiokarande abone ndo agwita amwira mwe kurontiwa akororira kana ntiwa kakororira kana mukurontiwa akororira bonde ekira kwaye nikatwikara kwaye twethingia moyo twethingia wa Meru kuma ntonyere mwanga thosi igoro athukana ende mutuma irotiga ntwethingia kiabu kirakeire na ndera ngai bwa no tubagiroto kiawe kirarotere ikirakire na thaithi muno kya kankabana niende mutuma na murungu nwe na muringiria kiama uru one tiki ayukie tikirara ka wira rare akyo nende Meru yonde Meru kasau nora muthura nora mwenda bonda baringanire pe bake bonde angwe na kura my brother mutuma kungarona areri nora tureri family mze ntwethingia turitani kurekera ndo ba turiona kutwende tibakanise Methodist family yetu kanku kumage mama gavana chief of staff cabinet yonde rare gavana MCs baba ta support mutumya baruma mutumanya na irumi na marieto be muruma angwa my brother mutuma tha inga bano Meru mutongoria atithiata mantu ya baba mura abakaribishe thirikari ne eke ninkinyite kaniseni ya St Joseph MCK Maua nara mutuma eta kumari mwana mwankara twika reverend oni ndi mwalimu wa Sunday school wa mutuma kumaikana mutuma ari mwana wa Sunday school mwathani na moete kiewa kya kuina ambiriria kuina boboya muno mwana wa Sunday school na ritani bara twamuritana turona ena kiewa mwanya kya kuina twaumba kumumenyera sana akinyare kwa inji ya teens na mwathani ataikora cha kiewa kiu kiawe ya kuina na kinya kwa muyuth noe waturingara kigoso kanisene na Mario ni kuma mutumare weta kigoso kira turingaira kitoneka yakira no ntokinyare yao they are deputy governor akia kuya kanisene no ka members ba demanda mutuma ongoze kigoso ari muyuthi yeto kanisa na ari mukwaya nereo aombre kuona ngwe na thirikari ya Kenya a prisons officer aivua mweto yo kwa reverend ari askari nairo ejira kanisa ne ke leadership ya kanisa atangaza mzimamo aya na mweto yawe na batu turi leaders na Kristo pamwitikiria na kiromba inya barabara ari saindie mama kukiombeka eyo bojoini excellence mutuma kenda ngwesi omba kuthikiritika kuntu kuonde tukethe kuna ndo ringi twiromba antu bonthe no twitwishe mutuma imutwendete there kinyaki former governor uraombere kurombo chori mutuma na remwa atukwenda kuwatire antu betu na kwiro ko nene ni kwethira mutuma thainwe governor wa Meru County imutwendete there itwitikia kawatana na MCA bonthe itokwira murungu naye mutuma wisdom ete atutongorie na Meru erera rero tamburangwa twekirwa ibo ndene Meru mutuma inkwetikia tutumira Meru na mutuma netete kwethia Meru kanani imwe kwa imwe ninkinyite mwanka kirigaro ya njuri nchike ya Kilindo antubochu araithe mutuma ya wento ethingia aumire njuri yo kaura becha narumanire njuri yo kaura becha narumanire njuri kaura njuri kaura nagwa banturume njuri kaura na kuatanira na kuruba banjuri barabatharimite gavana mutuma
ekere mara ne ombe twakoromba thiri turia nyumba njuri ncheke kilindo no tuba mwana wetu mutima arwendwa emire arwendwa inde yonde arwendana nane na bangi otoke nenkero nene ku nedere akemenya injarene ya tiari aunite ai moredi okoredi mbero yonde endane na babedi na babana ke ari na kumuromba riu kubakira nyumba ya njuri ira yatiilirwo ni ithe mututigi na yarema gwitithwa na mbere nontuba wacio utethio kuma kiri utongeria burabura ari kuo aturi njuri ekilindo nio mutuma atiariri anto ethingia ne umirite njuri na iyo nyumba we atire nginya riu tuturira maiya agenda twakira nyumba ya yoyi na mithanga ire tielelo ngai ari umwitetetere bungite endelere ringi mutuma nto ethingia no itombere na kumire wau twethani tumumenya ya ewa aewete to atwikaniwe iwe ngabana ndibute ngabana no mba wita bunge ari aetwira atwakira ndibute wau lakini aya yeyerere watwika mantu yeyere ya maingi watwika akwalugono abare no ekawira kinya kwandika muntu atumba kwandika atumba kwethia ate kinya mirandi ira atunenkerete are moyo ni tukene mutuma no tunara kilugire nara munene akaya kurutangura kabira arita nende antu bonde naitanirie ngui kinya bara batari saindie ke kenda myaki wengi yithe kenda tuye mucokie tini arite ngua kimenya inetite na inaumite aketegeria kuri antu baeto mura nanga una thogu nanga una buna nagari narite tengu obura ita no mutuma kinyare bate tagawira ntaigwa tv daro mete adu makabira nyantu imwe kana mukosoa kana thena nguru guare twathe kawira bu laini kawira ute ntugo yotheri no mutuma igwa tunye murungu arone kawira ka ate muntu umwe mutuma ntwethingia riu nonete weru na kunywithwo muma utwika ngavana wa bana wa Meru nkiripotera Weru TV kumembe Mbitao Marion Karugi wa Kinyua na kirirwa rire turantuko ya narua kaberia riuga Kaba Meru, Kaba Mutuma, we shall never forget the vicious war waged by our brave soldiers of the Meru County Assembly. They are our true heroes of Meru liberation. Long live Meru. Ngitegera SMS enge emwe ira wethirite ugo ugituma pongezi Governor Mutuma. Please unite all 69 MCAs. Support the Meru community with irrigation, water, dams, etc. Welcome to all 45 constituencies and listen to the needs of citizens. This helps shall stabilize to hold his seat even next term too. Nezakayo Mutweri ngakwira nkatho cha mwanya yogwe kugwatana na botu kirinteto chetu chero themwe ugeta kuraja nontu nkethirwa ndi na rwaria ro kwaririria mantu jarajethiritwe jagikarika muthenya jwa narua Bita Morin Kinya mona nireto mathithio ni Purity Richard.